Lúùkù orí 3 láti ẹsẹ̀ 1 títí dé ẹsẹ̀ 38. Ní ọdún 15 ìjọba Tíbériù Késárì, nígbà tí Pọ́ńtíù Pílátù jẹ́ baálẹ̀ Jùdíà, tí Hẹ́rọ́dù sì jẹ́ tẹ́trákì Gálílì, Fílípì arákùnrin rẹ̀ sì jẹ́ tẹ́trákì Ìtúríà àti ti Trákónítì, Lísáníà sì jẹ́ tẹ́trákì Abilene, tí Hánà òun Kálfà ń ṣe olórí àwọn àlùfáà. Nígbà náà lé ọ̀rọ̀ Ọlọ́run tọ̀ Jòhánù ọmọ Sakaria wá ní ijù. Ó sì wá sí gbogbo ilẹ̀ ìhà Jọ́dánì. Ó wàásù baptism ìrònúpìwàdà fún ìmúkúrò ẹ̀ṣẹ̀, bí a ti kọ nínú ìwé ọ̀rọ̀ wòlíì Àìsáyà pé, ohùn ẹni tí ń kígbe ní ijù, ẹ tún ọ̀nà Olúwa ṣe, ẹ mú ipa ọ̀nà rẹ̀ tọ́. Gbogbo ọ̀gbun lè a ó kún, gbogbo òkè ńlá àti òkè kékeré lè a ó tẹ́ bẹ̀rẹ̀. Wíwọ́ lè a ó ṣe ní títọ́, àti ọ̀nà pálapàla lè a ó sọ di kíkùnà. Gbogbo ènìyàn ni yóò sì rí ìgbàlà Ọlọ́run. Nígbà náà ni ó wí fún ọ̀pọ̀ àwọn ènìyàn tí ó wà láti baptism lọ́dọ̀ rẹ̀ pé, ẹ̀yin ìran paramọ́lẹ̀, ta ni ó kìlọ̀ fún yín láti sá kúrò nínú ìbínú tí ń bọ̀? Nítorí náà kí ẹ̀yin kí ó so èso tí ó yẹ fún ìrònúpìwàdà, kí ẹ má sì ṣe bẹ̀rẹ̀ sí wí nínú ara yín pé, àwa ní Ábúráhámù ní bàbá. Kí èmi kí ó wí fún yín, Ọlọ́run lè gbé ọmọ dìde fún Ábúráhámù nínú òkúta wọ̀nyí. Àti nísinsìnyí pẹ̀lú, a fi àáké lé gbòǹgbò igi náà. Gbogbo igi tí kò bá so èso rere, a ké lulẹ̀, a sì wọ́ jù sínú iná. Àwọn ènìyàn sì ń bi wọ́n pé, kí ni kí àwa kí ó hà ṣe? Ó dáhùn ó sì wí fún wọn pé, ẹni tí ó bá ní ẹ̀wù méjì kí ó fi ọ̀kan fún ẹni tí kò ní, ẹni tí ó bá sì ní oúnjẹ kí ó ṣe bẹ́ẹ̀ pẹ̀lú. Àwọn agbowóde sì tọ̀ wá láti baptist lọ́dọ̀ rẹ̀. Wọ́n sì bi pé, olùkọ́ni, kí ni àwa ó hà ṣe? Ó sì wí fún wọn pé, ẹ má ṣe fi agbára gbá jù bí a ti rán yín lọ mọ́. Àwọn ọmọ ogun sì béèrè lọ́dọ̀ rẹ̀ pé, àti àwa, kí ni àwa ó ṣe? Ó sì wí fún wọn pé, ẹ má ṣe hùwà ipá sí ẹnikẹ́ni, kí ẹ má sì ṣe rẹ́ ẹnikẹ́ni jẹ, kí owó oúnjẹ yín tó fún yín. Bí àwọn ènìyàn sì ti ń retí, tí gbogbo wọn sì ń rò nínú ara wọn nítorí Jòhánù, bí òun ni Kristi bí òun kọ́. Jòhánù dáhùn ó sì wí fún gbogbo wọn pé, lóòótọ́ lè èmi ń fi omi baptisi yín, ṣùgbọ́n ẹni tí ó lágbára jù mí lọ ń bọ̀, okùn bàtà ẹsẹ̀ ẹni tí èmi kò tó tú. Òun ni yóò fi ẹ̀mí mímọ́ àti iná baptisi yín. Ẹni tí àtẹ rẹ̀ ń bẹ lé ọwọ́ rẹ̀ láti gba ilẹ̀ ìpakà rẹ̀ mọ́ tótó, kí ó sì kó àlìkámà rẹ̀ sínú àká, ṣùgbọ́n ìyàngbò ni yóò fi iná àjókù sùn. Ohun pípọ̀ pẹ̀lú ni ó sì wàásù fún àwọn ènìyàn ní ọ̀rọ̀ ìyànjú rẹ̀. Ṣùgbọ́n Hẹ́rọ́dù tẹ́trákì tí ó bá wí nítorí Hẹ́rọ́díà aya Fílípì arákùnrin rẹ̀, àti nítorí ohun búburú gbogbo tí Hẹ́rọ́dù ti ṣe, ó fi èyí parí gbogbo rẹ̀ ní tí ó fi Jòhánù sínú túbú. Nígbà tí a sì baptisi àwọn ènìyàn gbogbo tán, ó sì ṣe, ó baptisi Jésù pẹ̀lú. Bí ó ti ń gbàdúrà, ọ̀run ṣí sílẹ̀. Ẹ̀mí mímọ́ sì sọ̀kalẹ̀ sí orí rẹ̀ ní àwọ̀ àdàbà. Ohùn kan sì ti ọ̀run wá tí ó wí pé, ìwọ ni àyànfẹ́ ọmọ mi, ẹni tí inú mi dùn sí gidigidi. Jésù tìkára rẹ̀ ń tó bí ẹni ìwọ̀n 30 ọdún. Ó jẹ́ bí a ti fi pé ọmọ Jósẹ́fù tí í ṣe ọmọ Élì, tí í ṣe ọmọ Mátátì, tí í ṣe ọmọ Léfì, tí í ṣe ọmọ Mẹ́lkì, tí í ṣe ọmọ Jánà, tí í ṣe ọmọ Jósẹ́fù, tí í ṣe ọmọ Mátátáì, tí í ṣe ọmọ Ámósì, tí í ṣe ọmọ Námù, tí í ṣe ọmọ Ésli, tí í ṣe ọmọ Nágáì, tí í ṣe ọmọ Mátì, tí í ṣe ọmọ Mátátíà, tí í ṣe ọmọ Síméì, tí í ṣe ọmọ Jósẹ́fù, tí í ṣe ọmọ Júdà, tí í ṣe ọmọ Jóánà, tí í ṣe ọmọ Résà, tí í ṣe ọmọ Serubábélì, tí í ṣe ọmọ Sálátìélì, tí í ṣe ọmọ Nérì, tí í ṣe ọmọ Mẹ́kì, tí í ṣe ọmọ Ádì, tí í ṣe ọmọ Hósámù, tí í ṣe ọmọ Elmódámù, tí í ṣe ọmọ Érì, tí í ṣe ọmọ Jósè, tí í ṣe ọmọ Eliásérì, tí í ṣe ọmọ Jórímù, tí í ṣe ọmọ Mátátì, tí í ṣe ọmọ Léfì, tí í ṣe ọmọ Síméónì, tí í ṣe ọmọ Júdà, tí í ṣe ọmọ Jósẹ́fù, tí í ṣe ọmọ Jónánì, tí í ṣe ọmọ Elkákímù, tí í ṣe ọmọ Mélíà, tí í ṣe ọmọ Ménánì, tí í ṣe ọmọ Mátátà, tí í ṣe ọmọ Nátánì, tí í ṣe ọmọ Dáfídì, tí í ṣe ọmọ Jésè, tí í ṣe ọmọ Óbédì, tí í ṣe ọmọ Bóásì, tí í ṣe ọmọ Sálmónì, tí í ṣe ọmọ Násónì, tí í ṣe ọmọ
Nadabu tí í ṣe ọmọ Aramu tí í ṣe ọmọ Esromu tí í ṣe ọmọ Faresi tí í ṣe ọmọ Juda tí í ṣe ọmọ Jacobu tí í ṣe ọmọ Isaki tí í ṣe ọmọ Abrahamu tí í ṣe ọmọ Tera tí í ṣe ọmọ Nakoru tí í ṣe ọmọ Saruku tí í ṣe ọmọ Ragau tí í ṣe ọmọ Faleki tí í ṣe ọmọ Eberi tí í ṣe ọmọ Sala tí í ṣe ọmọ Kainani tí í ṣe ọmọ Arfaksadi tí í ṣe ọmọ Semu tí í ṣe ọmọ Noa tí í ṣe ọmọ Lameki tí í ṣe ọmọ Metusala tí í ṣe ọmọ Enoku tí í ṣe ọmọ Jaredi tí í ṣe ọmọ Malelili tí í ṣe ọmọ Kainani tí í ṣe ọmọ Enosi tí í ṣe ọmọ Seti tí í ṣe ọmọ Adamu tí í ṣe ọmọ Ọlọ́run.